Tumungno chini borok rokno chwng swngkha hwnkhe, mane jotono no swngkha hwnkhe je o swngcharni joto langma gwnang manwi rokni bisingo, jemon yongsa, khuksa, toksa, toktwi, mal mata, mohai, chini, including chini borok, chini borok rokno khobwi bo. Hinkhe mohai mal mata, langma gwnang mal mata rokni bisingo, manwi rokni bisingo sabo jotoni sai giyan gwnang, hai khe ba sabo jotoni sai buddhi gwnang, hai khe ba sabo jotoni sai intelligence hinwi sana thang, intelligent hinwi sana thang hwnkhe chini borok rokni answer uansukya uino phatsa kheno chini bukhukni ongkhornai je borok munisurokno jotoni sai intelligence hinwi. Hinkhe uansukjaknai hinkhe omo se chwng borok munisurok intelligence da. Thikno chwng nugo tabuk technology ni jur bai ba technology ni bisingtwi chwng kwbangma develop khaikha, development khaikha. Chwng technology ni bisingtwi chwng gari swnamkha, aeroplane swnamkha, computer swnamkha, internet swnamkha, communication fast wngkha, America o daktino thang mankha, daktino communication hachal hachal ni borok bai daktino communicate khai mankha. Technology ni jur bai chwng, technology ni phan bai chwng onek kisu develop khaikha. Hinkhe present o artificial intelligence, AI rok hinwi bo swnamwi tongo chini borok. Hinkhe aswk khe intelligence chini borok, chini samungno bo chwng klaisa kheno khlainani bagwi chwng technology no aswk khe develop khaikha. Hinkhe phiya ba uansugwi naikha hwnkhe, kuthuk khe uansugwi naikha hwnkhe, chini borok rokno aswk intelligence hinwi manya. Intelligence wngwi mano, phiya ba a intelligence jephuru chini kaham ni bagwi chugwi tongo, aphuruno a intelligence kaham. Jephuru chini buddhi, chini gyan, chini technology, jephuru chini borok munisurokni bagwino khoti wngwi tongkha hwnkhe, abo a intelligence hai khe ba a technology aborokno aswk bo chwng kaham hinwi manya. Just example naidi, technology ni tebono develop, tebo develop ni sai tebo develop khainani bagwi chini bororok tamo tamo khaya tong. Kwbangma buphang waphang, mane environment nosto khai tongo, technology development khainani bagwi tamo khaya tong chini borok. Chini borokni samung humungrokni bisingtwino kwbangma bolong buphang tanjago. Kwbangma jemon kwbangma samung ba deramung nukjagwi tongo chini o swngcharo. Bo bahai deramung hwnkhe chwng global warming, climate change, tei kwbangma abo hai teibo pollution rok bo wngwi tongo, tei kwbangma deramung chwng nugwi tongo o swngcharo. Abo hai chini borok rokni samungni bisingtwino chini o prithibi hai khe bai chini swngchar bo aste aste nosto se wngwi tongo. Hwnkhe chwng tabuk chini o borok rokni samungno intelligent da hwnai na tamo hwnai? Phiya ba chini chwngno karwi, chini borok munisurokno karwi alada bebak langma gwnang manwi yongsa kuksa borok environment no contribute no khai tongo. Mane chini poribesh no kaham khainani bagwi contribution mungsa mungsa contribution khaino tongo. Yongsa kuksa wngthung, mal mata, musuk pun jotono wngthung. Bahai khe khai male yongsa kuksani bisingtwi ba wngkorokni bisingtwi kuno borokni samungni bisingtwi chini environment no chwng khoti nugwi manya. Kaham no nugwi mano. Ekmatro chini borok munisurokni samung bai simi se chini o swngchar, hai khe bai chini o prithibi khoti wngnani bwkhak twrwk twrwk agugwi tongo ta. Kwbangma industry ni bagwi kwbangma pollution khaikha. Kwbangma industries, kwbangma bolong tanwi tamhnai cities rok swnamkha. Podre pod abo chwng tabuk nugwino tongo. Hwnkhe tabuk sabono intelligent hwnai? Chwng borok munisurok da intelligence na alada mal mata rok da intelligent?